Tabang, pandailah dibari papegang, oi nak bagurau samalam ko. Kok nyampang ijuah jadi tali, kok lalai, antah di lurah pandai juo. Nan di pucuak, iyo pandangnyo dalam jadi pisoi, belok jalan kalau bakalo. Jikok tacinto talalu dalam jadi pisoi, ujuang-ujuang laki juo-juo. Ondeh nak sakik juo, oi, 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 sayang mangga baaduo. Bia bana bunyi nak basauak, oi, alang-alang dianjuang juo. Ilang ampek yo di Sungai Karang jadi pisoi, jalan manurun ka Takuaso. Cacak besi jadi pisoi, jadi panaserak jadi pisoi. Buatan kuaso delo juo. Untuak tabao, oi, muatan kuaso, oi. Pado indak ado muatan. Jan lai tapacik, ondeh tambah itu, ondeh dah, iman samo kito takuatan. Oi, bulu asa yo dalam barindu, oi, alang bakulik tangah hari. Sada bansai, oi, di pipo rindu, ondeh dah, bapayuang rindu dalam diri. Para buruak, iyo lah kampuang jampak nan nama, oi, jalan kalau-kalau kananyo. Dapek bini, iyo sabanai kampuang nan di pisoi, nak pambali-pambali kasuo, yo. Oi, tasingguang, tetangga sebelah, oi, iyo buruak sabalah ko. Sadang sayang, kito ko bapisah, ondeh dah, baulang jantuang dibueknyo. Jalan-jalan, yo nan ka tarantak jadi pisoi, jalan pulo ka labuih luruih. Dapek bini, yo sabana rancak jadi pisoi, ujuang-ujuang banyak ka daruih, yo. Batanang, tanang bando duduak, udah sagodang makan pulo. Rancak pulo di babini lapua dia mambaoi, indak bakasulah ambiak juo. Oi rancak, oi babini kapua muda, oi, indak bakasulah ambiak juo. Batu dalam lubuak nak kanduang, oi, di sinan sayang tasambuinyo. Alah badoa bapipiliang, oleh Oh. Ah. Lagi pantun ini. Ya, sampaikan pantun Kak Imi dulu, sasudah itu masuak pulo Baby lagu niko, ya. Kak Iko, bro. Alah badendang, bapipiliang, ondeh dah, bantuak urang di mabuak jando. Mangaku di siko, urang lok surang, oi, tibo di rumah duri nyo. Bialah kami nak balagu, ondeh mak, abang sagono dan lai tibo. Dek kito basago, jalan batamu, ondeh mak, mintaklah lagu agak limo. Takana udah tabarakhir, urang sasana jauah. Denai lapeh sabar, tapi baa sabana, tapi baalah mangatokannyo. Nyo nai lapeh sabana bare, tapi baalah mangatokannyo. Onde Yuda tolong ringkangkan janji nan tadi tabuek. Bilang kami nan nantikan, baru barapi jo si Kalam. Bilang kami nan nantikan, baru barapi jo si Kalam. Sungai Ladang tampek mandi, layang lah gadang nan barangguikan. Koyo ini alah barini, mangari siko mangaku bujang juo. Iko urang lai mangaku babini, ujuang-ujuangnyo mambujang juo. Ciri-ciri suko selingkuh, ka ma pai mangaku bujang. Bamulo ati ka usah, nan ka jauah bilang ka urang. Eh, bamulo ati ka usah, nan ka jauah bilang ka urang. Baby. Anak si cerek rapah paku, bulan nak tarang jalan ka parak. Awak ketek elok lalaku, jadi misuai bulan nak sayang rapah dek awak. Awak ketek elok lalaku, buliah nak sayang bini ka awak. Ya, nampak sebuah sama marah saya. Terima kasih. Oke, terima kasih. Thank you. Kayu. Iyolah, paguno baru, kito tinggakan pulo, mintak ciek lah diagiah duo, yo dak? Nah, lansuang kito lenongkan kandak dari Pak Harimau Gunung Sago, lagu basarahkan kabake anak dendang. Tapi sabalun lagu naiak, salam-salam ciek dulu kabake dunsanak. Salamaik bagurau sabalun sumpah. Lanjut. Iyo, Daget samo Bang Dedet. Iyo, Bang Dedet samo marapek ka dalam. Batali sabateh tambang. Batali sabateh tambang, baanyo den ka malam. Biasonyo Bang Naget. Ah, tak kirim, tak kirim. Kiro Bang Dedet. Kirim nomor bil, kok akak tu buka HP. Ah, patang bi telepon kak mah. Yo. Simpan, simpan lo. Aduh, benar kenapa aku punya abang. Ini batali sabat, oke. Pengawas yang kedua. Diri batali sabateh tambang, baanyo den ka malangkah, tampak bana lah buah tarantang, pado pai suri nan labiah, tampak bana lah buah tarantang, pado pai suri nan labiah. Tali genggam jo ganjua suruik, buah mati kabeknyo arek. Lalu bisa bagambanyo buik, makin baelok makin arek. Lalu mite bagambanyo buik, makin baelok makin arek. Kamari bajo kini ko badan, mato lapeh badan tatumpuak. Kapuak dek makan Sokok ado kagunonyo. Buruak baiak elok diganggam, dasa kopi sokok ado kagunonyo. Sabalun Weli naiak, mungkin ado pasan dari Pak Gunung Sago. Langsung dipapanjangkan lagu nan iko. Cuma sumangaik dan nak dedang. Aduh. Kamari benyo kini ko badan, mati lah tungkuang, kapuak makan dek basuo, di malah hati. Biaso dah di hati Weli, Bang Herman. Panjang lah ini. Iyo, langsung dipapanjang pulo ka lagu nan iko. Mak Malano sarato Bang Herman naiak Weli, yo. Abang Sago lai kamari, Abang Herman dangakan juo. Indak Kak Rere malam kini, umbuak jo kami ko agaknyo. Tak abih pikia dalam hati, mangato iko jadinyo. Tadi juo mamutuih tali, tak indak arang di tabeknyo. Uda Malano lai datang, rancak ka dalam duduak kito. Baanyo badan ka nan basanang, lai basuo tak dapek lamo. Baa hati ka nan basanang, lai basuo tak dapek lamo. Abang Sago lai kamari, danga dek Bang Sago samalam ko. Tibo baa jo kotak kami, tibo baa jo kotak kami, dek balalang dari sanjo. Uda denai yo Uda Sago, urang baguruang elok ati, kacabiak tilai bo. Kunun kok kasiah indak jadi, kacabiak tilai bo, kunun kok sayang indak jadi. Eh, mati sangka dia, mati sangka. Aman, bisa diatur. Telepon aja. Eti aman tadangaran, batabi iman ko nurani, nan kanduang tadangar sana, bawa batok pabadan kami. Ari maso ago lai datang, bagurau samalam namo. Bunyi jo langik babatimbang, ujan ka mangkatimbang. Bantuak kanai ka bajindak baramuan, pungguang madok ka siko. Dapatik kito batumbuan, utang tabayia sai tibo. Patik kito batumbuan, utang tabayia sai tibo. Ayo tumbuah balai urang ni, tapi ne anak urang sulik ni. Kalau rusuah eti banyanyi, nyanyi parintah lai mati. Kalau rusuah eti banyanyi, nyanyi parintah lai mati. Rami balai di payo tumbuah, rami nan sadang pukua 2, sadang nan gaek-gaek batangguah, baon di Terima kasih. Iyolah, Pak Harimau Gunung Sago, lah bisa diatur, Babang. Komando. Kol aja, Dedek. Tanggal bara? Bang Herman Putih, kama lagu aleh. Kalau sampai tanggal 2, kami panuah baduo. Tapi kalau lapeh dari tanggal 2, bagi-bagilah tu lah. Acara apo tu, Bang, Diak? Acara badendang, Diak. Kamari lah, Diak. Ya, ado sedekah tu. Alai lagu Dasago. Ah, lagu Minang Santai acek tu. Ah, Minang Santai. Umua tabangkalai, Bang DJ Sukang. Dise. Diagiah umua tabangkalai. Ado lagu. Hah? Cubo onyok saketek. Mande, mande. Oh, mande jo den di mande. Di mapak den mande. Bataragak jamak lah. Dise Abang DJ Sungkang. Judul santa ko. Umua Tabangkalai. Ya, Umua Tabangkalai, DJ. Wah, Bang, di Surabaya. Bilo dek pulang? Bang Bode di ujuang pantun ciek dedek jadi. Jadi, pintak buliah kandak balaku. Nomor rekening jan lupo. Nomor rekening jan lupo. Yo, kalau jauah-jauah mintak lagu tu contohnyo. Bakurau lewat udaro. B, Bang, B, B, B. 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 B, jan C leh. Tapi C yo ninyo. TBC ya. Tinggal tu suaro tarayo sa. Mande. Ada. Oke, lagu ini saya persembahkan buat bapak saya yang jauh di Medan. Umua Tabangkalai, Abang Boge. Jikoknyo malam tibo, denai duduak balangan-langan, isak tumbuah lagi. Oi, mande, tangguang kasian ka duka. Lagu, Bang. malam tibo, Denai duduak ka balakang agam, Isak tumbuah tadi, ikotan sagalo. Oi, mane, jangguang kasian ka duko. Sambuang je lai. Bang Jarot, kamari lah, Bang. Ah, Pak Ariska. Bisuak malam dengan bismillah dan suara dek. Oke, Babang, Dedek tunggu Babang sampai tibo di Ater. Ater. Wah, mande. Babang Alri bersama kakak saya, Miss Ramolai, bersama uni saya, Legend, Uni Ayu, jalan-jalan ka Labuah Luruih, andak tarang jalan ka Sungai Kapuak. Kok dulu Uni Ayu yo sabana kureh, kini dicaliak yo lah gapuak. Ha, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ado permintaan, Kak. Ado. Lagu Tasisiah, cek. Tasisiah. Ka pitih. Ah, ka pitih. Ado pitih. Alhamdulillah, dapek sawer, Pak. Oke. Tasisiah, Mak Itam. Ah, ya. Tapi apa? Permintaan dari Mak Itam Ponorogo. Permintaan dari Mak Itam Ponorogo. Ya. Tasisiah di lagu bakandakkan Tasisiah. Di A, di A. B, ya. Sampaikan bana Mak Itam ka Binjai. Iya. Disampaikan. Tapi rekening mah. Nomor rekening gua 06 belakangan. Oh, itu. Langsung. Oh, Mak Itam bagurau panjang dek Mak Itam ka lagu nan iko. Ya, awak dek sadang jauah di rantau ari karayo. Antah labiah, aia mato tapaso. Iyo, ka piriang jatuah aia mato. Sampai ka bana Mak Itam ka. Ah, iyo tu. Di Ponorogo, ya, Kak, ya. Lambuti bersama DJ Sutan Simanjuntak. Ah, sabanta lagi dipapanjang pulo dek pagurau baru, walaupun Mak Itam nan mamintak lagu ko, kami pingin pulo nak mandanga suaro Kak Ayu Lestari. Oke. Ya, dari pagurau baru. Lanjut. Iyo, Dedek. Awak tarik, ha. Sedot, ha. Ilahi, lah mangatokan jo kato-kato. Di batin kok den paturuikan hati den ibo. Butuh jo apo ka den. tarantang, kain bambaluik lah senteng pulo. Di Batusangka, Bang. Leh, Bang, leh. Leh. Ka B, B, B. B. A, A, A. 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 A, kan, A, A. B. A. B. B. A, A. Bengok. A lah. Yo, A, ko A, A, ko lah, Pak. Antahlah manjadi jai maitam sisiakan maitam. Tau jareh kato samo. Tau jo bayang biak kato putuih. Usah basilek kato ka iko, elok nan bana kamukokan, dek ado nan labiah lapunyo, mangkonyo dek ai. Mak Itam sisian. Oke, terima kasih. Iyolah, Mak Itam, lah panjang pulo kata sisian. Kok ado juo lagu Mak Itam kami lenongkan juo, Bapak. Tapi dek Mak Itam ko bi, indak ado nan basimak jo basisian, samo kasadonyo. Ya, ado juo lagu Mak Itam, eh? Kayo di rantau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo judulnyo?